voudrais faire une précision et le marteler comme il le faut. Il n'est pas question ici de dialogue politique avec ce groupe. Je le dis et je tiens à le préciser, il n'en sera jamais. Nous n'allons pas négocier avec ceux qui nous agressent. Maintenant, inyuma y'indwi yose bari mu biganiro mu gihugu ca Qatar, leta ya Kongo n'umuhari wa M23 bateye intambwe ishikana ku mahoro arama mu gihugu ca Kongo. Mwitangazo rya AFC, umuvugizi wayo ati twatanze agahengwe k'intambara mu ntumbero yo gushira mu bikorwa ivyo twumvikanye muri Qatar. Ariko kandi Lawrence Kanyuka akomeza avuga ko drone z'igisirikare ca Kongo FARDC zitigeze ziva mu gace kabarikare, ibintu bishobora gusubiza ibintu mu rudobi. Hari kibazo cibazwa na benshi, aka gahengwe kazokomeza gashire kuhereza intambara imaze imyaka 25 igahitana miliyoni n'imiliyoni z'abanyekongo, canke uyu nawo n'undi mukino mu yindi nkuko byakomeje kwibonekeza kuva mu mwaka wa 2021 aho batangaza ko bumvikanye ariko mu kanya tukumva basubiye gutana mu mitwe. Fyonda jeme na subscribe twongere dusimbira hakurya muri Kongo turaba uko vyifashe. Ntituzigera tuganira nimigwi yiterabwoba. Leta ya Kongo yakomeje guhakana kutazigira yicarana n'abateroriste. Iri jambo on ne négocie jamais avec les terroristes si leta ya Kongo yonyine rikoresheje. Ryabaye nkaho umenga ni formule cyangwa slogan amaleta atandukanye akoresha mu kwerekana ko abo bahanganye ari imigwi yiterabwoba ikwiye gutuzwa na communauté internationale. Inyuma y'ibitero byo kwa 11 Nyakanga umwaka wa 2001, George Bush ati we do not negotiate with terrorists. Ntituzigera tuganira n'abateroriste. On ne négocie jamais avec les terroristes. Ariko burya hari ibintu bitigeze bica mu mamedia vyerekanye ko leta ya Washington yaganiriye n'abatalibani biciye ku gihugu ca Qatar. Cyane aha twovuga guhanahana imfungwa z'intambara hagati y'aba bateroriste na leta ya Washington, na cyane cyane ku butegetsi bwa Barack Obama. La France ne négocie pas avec les terroristes. François Hollande, Manuel Valls, Emmanuel Macron, aba bategetsi b'Ubufaransa bose bagiye bakoresha slogan nyuma y'ibitero by'abajihadiste nk'icyabaye mu gisagara ca Paris mu mwaka wa 2015 hamwe n'ikindi cyakurikiye mu gisagara ca Nice ku itariki 14 z'ukwindwi mu mwaka wa 2016. Muri Israel naho nyine bakoresheje isroga kenshi mu kwerekana ko badashobora kuganira n'abateroriste na cyane cyane Hamas na Hezbollah. Ariko ukuri gukunda kubukundi. Ku itariki 25 Ruheshi umwaka wa 2006 umusirikare w'umunya-Israel Gilad Shalit yaguye mu mutego wa Hamas. Nyuma y'amezi 3 ku itariki 18 Gitugutu umwaka wa 2011 baraganiriye, Gilad Shalit ararikugwa na imfungu 1027 z'abanyapalestina bari bapfungiye muri Israel nabo bararikugwa. Muri Nigeria President Goodluck Jonathan yari yararahiye ati we cannot negotiate with terrorists. Ariko ku itariki 13 Gitugutu umwaka wa 2016 abakobwa b'abanyeshuri 21 bari bafashwe n'umuhari w'iterabwoba Boko Haram bararekuwe inyuma y'imyaka 2 bari mu maboko y'uwo muhari. President Jonathan yaragondojwe n'umuryango utabara imbabare Croix Rouge yemera ibiganiro n'aba bateroriste. Aba bakobwa babona gusubira mu miryango yabo. Saha honyene mu Bushinwa, mu Buhinde, mu Burusiya n'ahandi henshi abategetsi b'ibi bihugu bagiye berekana ko badashobora kuganira n'abateroriste, ariko bikarangira bisubiyeko. Abantu bariko baribaza impamvu President Tsissekedi yivuguruje mu kwemera kwicirana na M23 si wowe nyene bishikiye. Akenshi nyuma y'amadiskuru ya politike haba hariko harafa inzira karengane. Rimwe na rimwe amaguverinoma yagiye agondozwa akemera kwicirana nabo bita abateroriste
kugira ubuzima bwa bamwe burokoke. Kuva mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka intambara hagati ya M23 na leta ya Kongo yahitinye abarenga ibihumbi 7 na y'imiliyoni n'imiliyoni barahunga igihugu. Ibisagara nka Goma, Bukavu byarafashwe bikaba n'ubu bikigenzurwa n'umuhari M23. Wowe ubaye President Tsissekedi wokora iki? Kuganira na M23 canke gukomera ku ijambo ryawe rivuga kutazigira wicarana n'abateroriste? Ese President Chilombo yahemukiye abanyekongo mu kwemera ibiganiro na M23 bakomeje kuvuga ko bafashwa n'igihugu cy'u Rwanda? Nyandikira muri commentaire. Iyi ni Rugamba Aslan, chaîne ya YouTube itakunyegeza n'ikintu na kimwe. Turagucukumburira tukakugeza amasesanguro ya politike, ibimwe bita geopolitike, na cyane cyane kuvyerekeye umugabane wacu mwiza wa Afrika. Turanatanga kandi dozi ya motivation iguhinga uvu mu gihe wacitse intege mu rugendo rw'urugamba watanguje ku buzima bwawe. Uru rugamba ntigoroshe, nico gituma ducishamwo tukanakwigisha kugira discipline. Ico bigusaba gusa no gufyonda hari subscribe canke s'abone, no kuyandikisha bisanzwe kugira ntuzokwigera ucikwa na video nimwe.